Ok, pour ma première vidéo, je vais vous parler de comment se soigner d'une grippe ou d'un rhume et aussi comment arrêter les démangeaisons du bas sur le corps. Donc, pour les démangeaisons, d'abord, on va commencer par le rhume et la grippe. Pour le rhume et la grippe, on peut se gargariser d'eau de citron pendant 5 minutes et on répète l'action plusieurs fois. Aussi, on peut aussi prendre une infusion de thé avec de la thym à l'intérieur et ajouter un peu de citron. Aussi, très important, beaucoup dormir. Dormir de façon prolongée pendant des heures jusqu'à ce que la fouille se peut dormir. Maintenant, pour les démangeaisons, utiliser de la pâte dentifrice en appliquant de façon aplanée sur le corps à l'endroit où les démangeaisons se propagent ou s'accumulent. Donc, appliquer ça plusieurs fois, ça va s'arrêter. Ok, merci. Abonnez-vous.